Haleluya, haleluya, haleluya. Tangi Tate Kalunga, tangi Jesus Kristus, tangi mepo yapuki. Nandi mkunde meumbolo Embassy of Salvation Ministries. Nandi kunde meme na tate. Nandi kunde akurupa eshe. Nandi kundu omeme no tate. Obanyasha no unona. Atupandula natanga kwa mpito njino Tate Kalunga etupa. Opo tukale twatwafa nonkumo kupitira munjobo yaye. Manga ina ndilesha onjobo njono tunena ndahala tuyeni meilikano dono atukelininga neimbiro mehangano efele nomilongo heyali nane obelishe yotango ontintatu nontine. Otulimo ipafi ya Kalunga ketu anona tuweni pedu setuntwile ngolo no kumfimaneka sili tweli sono peka ziveni tangeni ye Kalunga ketu ye onsiti wetu tate otwe uya koshipala shoye okudenjodoye tupome poyoye minikili wetu yelelo mitima detu kombamo wikamo oma ukulu wetu no mahalo etu mwene ilukale momitima detu pangelo kukala kwetu ila utulonge ono mepoyoye okukalovana voye no shoyo apayo tuli tukutale povefse tukale. Amen. Yalo andi pandula Tate Kalunga kefiro ngendala endono lili kombade ngalamunyo detu. Andi pandula uyelele mbono uli Jesus Kristus uli uyele wetu no mefimbo milema. Andi pandula kumeme Profeta Elizabeth Zacharias ompiwa Tate Kalunga ngono twapewa oye omwene etufiro ngenda nukutuposhi umasha emokati ketu opo tukale twashiva oshili omangela Kalunga ni halolae dono etunena ya otuline pefimbo ndino mono kapena nande omweteli lombwelwa efimbo ediu efimbo kalisholipu ashike hino shino shilonga osho hii kucha Tate Kalunga tati shikana Tate Kalunga kwatelela shike hano ile oshishili komeho oshike osho onkumo wetu onga tuli unono wa Tate Kalunga shino hashitu endifa onjobe ya Tate Kalunga Yengo wakala mungalo munu kudite kucha Tate Kalunga tati ngini ashikalo shidiu
shashi kuwete kucho toiko meho nenge toiko nima uliofika nenge wo ukapeni. Ashike heke tate Kalunga njovo ya enena wina mefimbo kehe ndino to ihangamo ewanawa nenge oli onjovo ya tate Kalunga oyo haikala olamba yoye, oyo haikala onyika yoye, oyo haikala onkumo yoye, haikala etegameno loye, oyo haikala eyameno loye, oyo haikala onkumo yoye, oyo haikala hano ashihe shoye. Onke natango tate Kalunga okuna hitati nga tuli unona wa tate Kalunga pethimbo ndi tuli otushi kutya owi tulimo inauja ku tate Kalunga, ashike tate Kalunga okupitika na shino tuna kuilongeni okutya tate Kalunga ihaefa shino kashina oijemo oiwanawa. Nena shino apitika efimbo ndino lituhange osho nyi taningi otasheta uwanawa kuye noko bantu baye. Nosho tate Kalunga atelela tukale twatala omeho kusho no twapakalekela omatwi etu kusho okwahala tukale nga tuli unona wa tate Kalunga. Eno kombanda yedu okuneheko olinji no bantu ba tate Kalunga ohatu dimbwa kutya otweya tuliko obayenda hako tuyo kukala. Onke mukukala nekwetu kokuhokwa uyuni no inima njilimo ahatu ihanga twapilamena tate Kalunga, ihanga twako kule na tate Kalunga, hatu ningi inimo yi komeho yaye namba twashivo shili no hashikala oshidiu no shili oshi koshipala sha tate Kalunga mokutala eshito la endono elishita nuukeka elishita nelalakano ewanawa ndele olempilamena ndele inalihala nokuli tatongwa inalihala uyuki. Onke tate Kalunga inima ili hino ohefeike shashi okwetu pumbwa, shashi okuhala tualukile kuyeye, okuhala tuye kuye nokuhala paka epene lunduluko tukale ngashi ye mwene hala tukale. Onke tate Kalunga okushinale kutya nomeshito laye oshilimo kutya muululume alushe ohamudi oshimo shiwanawa, ashike efimbo luululume kalisho lipo, efimbo edhigu shashi omuntu onkwa kupukululwa, onkwa kukotolwa omolwa hito yetu nomutondi ompepo ya Satana ndili kombanda yedu hailongo mobana bovantu. Onke tate Kalunga moluhole ya enjonene tunena otapopi nashe no kwahala tukalemo ngashi obana baye twatala kuye. Shasho tulipo mole nkalamwenyo detu bano twatambula shili no bakwetu yo natango mbo inatambula shili. Yesu Kristo sokwetu pa edina ngokutu chokwetu po madino menji ndele mudimo tati oshe omongwa wedu omongwa haufingaleke noshimo hashikala shiwanawa otati osho ouyelele wouyuni oshilando nyono shatungilwa kondudu ishitashi duru okuholama. Onke edina ndi Yesu Kristo shetupa oukwatya mbono hala ukale mushi. No pefimbo ndino obana ba tate Kalunga inatushitala unene owi kudya ku Kalunga ndele mowimu omeho wetu napatuluke natale kokule opo tumone kutya owana wa ulimo oulipe ilo owana watawetwa mbu oulipe. Obenji inahala kushuda hino ashike oshili oyeke taimangulula. Ngengo twataleni efimbo lobana ba Israeli oshiwana sha Kalunga shihololela otwatala nye shikufa ku Engipiti oshakala osheke ihanga pefimbo ndono sheya mu Kanani ndele tate Kalunga okoshipo ipango tati kutya inamuka inyongamene Kalunga antu mbono inamuya mumwe navo inamu inyongamene Kalunga yao lili neni ipango yange shashi molwendo mokwe bapelamo ipango yae
ndele inabadulika akuti efimbo ali hendi nadulika oheba efere mo make obatondi nde tabamonifo ihuna tamonifo ihuna nde takala muululu edula nedula ashike ohaba aluka takuku tate Kalunga tabe yaluluka tate Kalunga teba firo henda teba ningire shimo shipe bali opo baekomeho hano nashe tate Kalunga mwahino kashiku chose nyahala kutuhana unapo ai osike nyahala tuyaluluke shashi mtu ayuka nge inatukomunwa kakuno mwenyo oke kano nena kakuna Kalunga na tate Kalunga okuhala twaluke tuye kuyeye okuhala itedulo la shiri okuhala elongero Kalunga la shiri okuhala hole ya shiri ombili ya shiri oukumwe wa shiri okuhala oshinima ikale ngashi yali ketameko shashinima oya haulwa nenhonwa di kaidi bali ngahi Kalunga yemwe nahala inimo inji oya shenja na tate Kalunga ngita linda bininga nene pupiro komeho itali hangapo hino tashitiwa Kalunga itali hangapo hino okwashiri wa Kalunga onge tate Kalunga ngune enohole njonohole etuhole nayo onene etupe wifalae eshiku chokwe ikufa shifike peni opwa kale akulira omuntu mu matimba mekano la luhe hano nanena okwapitike efimbo ndine dhiwuliwuye kombada yetu sheovantu opo tuyaluluke opo tuyikonakone kehe umwe pondodonga mauli tate Kalunga ote kupula uye kuyeye opo tudure kukala ngashi yemwe nahala shashi okuhala kuwanifa omaudane kwae okuhala kulongehalo lae okuhala kuwanifa mangela yae nje akala nayo kuja kehuliro ketameko manguyuni na ushito onge tate Kalunga otetu ifana okuhala turunduluke okuhala oshiri yae nje noyo haimangurula oyo ikale tayudifa oyo ikale tayendiwa nayo okuhala etilo Kalunga la luke etilo Kalunga la shiri halondi hatupopi no makanya halondi talingidwa nde kapene tilo Kalunga okuhala oshiri shanyo okulyo shiri onge tate Kalunga kwefe fimbo ndino opwetulonge opwetupukulule opo Kalunga ketu tumwalukile bali onge ndandikale shonjovo njono ili mu Yesaya 12 shono Kalunga tapopi moshikwanya motaiti eimbilo pandulo lobahupifwa bomusiyoni ndele mefikutu olo obe otokacha ohandi kupandula omwene shashi owali wahandukilange ndele ne handulo olalota obe no wahekele kange heno Kalunga oye ehupifwa lange ame handi mlinekele ndele ihanditilasha osheshi Kalunga omwene oye eimbilo lange nenhono dange omuye hamudi ehupifo lange ndele nye otamukatekamo nehafo omeva mefifia dehupifo ndele mefikutu olo otamukacha panduleni omwene ifaneni edina laye hepaululeni mokatiko bantu oilonga yaye nye muba udifile edina laye latumbala imbireni omwene hambelelo osheshi okwalonga oilonga iwa yoshinge ndele naishivike kombada edwalishe akutunya kukweni nokukuilila onye ona kukala mu Sion osheshi omyapuki wa Israeli oye akula mokatikeni haleluya jino oyo njobo Kalunga tapopi nashe tetulombwele kutya konima ya ihembi omoululu mbutu wete tulimo omomilema mbutulimo tati efimbo talikeya mahatuti ohai kupandula mwene shanyo iwa handukila ngende handulo elalota ehekele kola Kalunga hitalikeya atu keshipope atu Kalunga yehupifu Kalunga yomshiti hanwano Kalunga kwa halongolo kehe atwa imatu ke amatu tikuchata te Kalunga na ndoto popi Kalunga ushiku chowe nkalela poshiri kaishike Kalunga womomakanyo wapa ifo waudife ongahi tali kolife dina la Kalunga hashu
okuhale tilo Kalunga loshili nyatuka cha tate Kalunga yomwene eite durulo chatuka popi hambele enyo mwene atushipopi kuja komtima moilonga no moshili hatu hambele Kalunga natu popi kuchomwene oite muinekera shasinga he muyuni otwakala moto inekera shiki omailongo etu eimaliwa omeme tate ovanu omnu ndele tate Kalunga hasho hala chanyo kushiku changwa inekere ni maya chanyo no keneka ngameno onye paifeno ovanu ovaya bamombo twaitu inekera katuva kwete vali omaliko katwae na balinga twali twinekera kwaya hatu itumbalekemo ilo twaitu atonda no kuliva kwetu ilo kwaitu asheka no kuliva kwetu ilo kwaitu adina no kuliva kwetu molwa maliko ilo molwa ovanu bonumba beli menkana mwenyo detu otweba kanifa omaliko twe akanifa sinyana sinyo twe shikanifa tate Kalunga inahala ngeno kutunyeko inimanjo inahala kuchanga no teitu kufa ndosho nyamona kucho mitima detu omodayameno omodili omainekere to okulimo mberera okuli minima kombada edu onye onungwesho shiri no kutunena mangero itahala etu efere monkala ulinyono otetu komuna no kwakala tapopyo njovo ndere katuyudite apia baba kana kudifa ndere katuditeko shona takutuwa epukulule diwu hali ya kwangu atangalala shasinyengo owanya kudako kepukulo ndepu hopi wande diwu shasholi neke kukualula onye tate Kalunga ni mambino ovanu kwetupa havo tuinekera anu shasho twapungwa kombada edu omaliko omailongo na shishe tushina kombada edu huno ineshitupa omotu inekera ilo shotu itangere okweshitupa shanyi otweshitupumbwa manga tuli kombada edu ndero tweihanga inimambi oyono kuita itupangere twadingwa kucha tate Kalunga kwetu shita oshetupangere inimanji yokombada edu malokwe ihanga oyo taitupangere si hatu inyongamene inimanji ponele kumuinyongamene angwe edo mshiti ngenovene otoningingini unguto tunohole ngenovo otoningingini antuvelinye unakuvapukurula nye tate Kalunga tetupukurula twaluke okuhalite dulo shiri okuhala okumwa shiri okuhala omadiradiru etu aluke euye kuye ngwe edo mshiti nde hatu tule inekero muye na shitu shina kombada edu tukali tushikucha otuwe shi inekerero aike nde hamo tunakutula inekero letu onye tati mefiku ndono atukeshipopya kucha Kalunga oye umbiro langi oye nguhandi muinekere oye hupifo langi oye ngono dangi paifanu hasho haba popi oha popi umalikwa no vana no mailongo oha itangere they want to I cannot live without money. I cannot live without education. Oshote apopi. Malo shapuka. Onye tate Kalunga hanote treta. Tuye tupopieni hino shirimonjira. Shasho tuye shitorae. Kombada dina tuyeta koshoveni. Otwashitwa ku Kalunga. Gashepu shalo mefere taitupo. Talituro mbwere kutia. Sheka tushiva tuveni. Ndero otwashitwa ku Kalunga. Oshobanu vae nenzi dusitawe. Na tushishive kucha oye tushita nde hashevene osho Kalunga haratude osho Kalunga tetupukulula hano twaruke onye tonkumale tolondo kucha hano monversion natira kuti ndere nyota mukateka mone hafo mewa mefifi ade hupifu hupifu ngai Kalunga kweli tupa ndo hatu dana ukanaro katuli wete kucha hupifu shini masifike peni emini kiloletu lokwa luhe olapata katuli wete Ouli wapewa ne hupifo wapewa njove ite durulo oto dana hike nayo mara tate Kalunga kuna kuninga ngini mbera apukurule opotu muone kucha ondapewa mpia eta udifo hupifo onjove ya Kalunga ndina kukala nde itambura kwa hino omepo yapuki ndina kukala nde itereshani ngangali pimontima wangi atu dana uka evengeli kariri ngashiri no kukala hano tate Kalunga tate fimbondo ne atu kamona kuchamboli hupifo shini moshineni hupifo la pumbiwa mboli wapewa mfita pandula mboli houdifiro shiri pandula mboli watura pongere kai no mwenyo pandula mboli hopu unompukululi opanepo pandula mgu wapewa noteku kwa fere pandula shashe fimbo ndi amihava pandula inguto hupuko
inyu no sho Kalunga tekulongo no sho ahale kutwale kombiganjino ukakale ukapandule tate Kalunga no ukahambelele kucha heno Kalunga kangi oyo mwene Kalunga oyo Yesu Kristo oyo mwene omwene tate Kalunga okwetu yambeka okwetu pa Yesu Kristo okwetu pa pia vai okwetu po maambeko elikonde lipo tukwafera fani sinyandi shino tukwafera fani kaishinga hipa ife shilimo. That's why epuko ndino Kalunga inakulika elipukurula ngenge hasho ingmatri kakune aruko nde tate Kalunga hasho ahala shasho kunu ukutuhole no hole yae njono itajiruku yelekwa etupe wifalae na Yesu Kristo kwafutanale nge tunokwarukira kuye onye hano kumo wetu owombusi onge tulino bana ba Kalunga na tutale ne kucha omwene tate Kalunga okuhala tuke peni efimbo imotoka no kwirikana omwene tate Kalunga tutala talo shiwana shetu talo oyuni omwene Kalunga ketu omairikano na ota ya mukuru okwete kucha efimbo lifike man olwige tali komunom nu ofita omnom jono tati de tate Kalunga kushe kuchom note kweta konjira ngalipi onye kashisho shipu shoshiri efimbo watulili otwa kanifa ngutalo ngomtondi nokwete itole la taringini mayai ashike tate Kalunga kuna muwana washo no shima no shiwana wa Kalunga itapula itadurula waya washara po kala mu Kalunga tate Kalunga shahala. Haleluya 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 anonga tulio bantu batate Kalunga na tushishire kuchomwena oshote turombwere tate atukanya kukwano kukuilila ona kukala mushiyoni nde hatukamano kucha omyapuki wa Israeli oyo mnene mokatiketu nefimbo ndo mnene mokatiketu okutukwete ote tukombedilile ote tuamene ote tupopile ote popinashe ote tupukurula ohole fike peni me ohole atate Kalunga nene onyota chatuka imbe imbiro le hambelelo lokuhambelela Kalunga shaninga tate Kalunga shino elikombiga yetu tate Kalunga shino etuhole shahala otuye kuye tukale ngashiye mwena hala tukale kehomwe paifanola kehomwe pafiro ngenda ilikombadaye kehomwe kwa shono Kalunga shimwinekelela onye firo ngenda tate Kalunga rondo kucha na tuironge na tutale mo kuchomuno wana washike opotu hatile opotu hambada pale ndele na shatu ilikana tuhairikano mairikano apuka nde tuirikane ngashome pe Kalunga taitu wirike kucha tate Kalunga tapula shike no kwatelela shike na shono tashike ya konima ini manji. Haleluya efimbweru alu hali daro shini moshipe hano tate Kalunga onkumo yetu no tetu pembona arushengo we hanga momfitu nenande kushinyi shirike huliro hiyo kala una etegameno nde tate Kalunga etegameno nditeri tupe onga bana tate Kalunga ongo bashitwa baye ote turombwere kucha konima ya ihembin okunu wanawa ndele shono shwatera tukale. Haleluya okuna hite tupula no shotwa bumbo kuninga ina tukala tuje fimbo talipuko 9 ndere na tuipule kucha oshike balinda terika kuninga. Haleluya haleluya tate Kalunga okutuhole na tate Kalunga hole ya ilikombada yetu okuli pamwe nashe ohole ya Kalunga opweka atuke yuda kwa kucho ishifike peni opweka hatu monoko kwa Kalunga kucho ufike peni opweka hatu uduku yapuki kucho ufike peni opweka hatu uduko etiro Kalunga kucho lifike peni hangahi efimbolili shashi ni moya shenja moma umbo kamune fimane ko unana na kurunu kamuno hole mo ushinda ini maka ilinga shiri morutura Kristo so kumwe kaulimo evangeli tarudifanga hyali ingweno mano tarongifege nenduge dai mwene nota alikola ne dinyara tate Kalunga hasho hala okuhala evangeli roshiri okuhala anu bakale ngashahala okuhala anu batokolero yuki okuhala shono Kalunga imwena hala oshota wanifa ngesheshi popya kucha zila yae ota iningifa eshiwanife. Haleluya onge na shesho marudaro etu shosho banu hatu wa discipline go hapo piano kana ndeto kapugurula nde inakahala you find a way to discipline that child o discipline omwe kuchota ete na ya kugahana unapo malo ya kukaninge nduki
oya kukalonga oya kukapukurula onye njono ehole ya tate Kalunga na tuitambule iko nde hatu ningeni ngashi tate Kalunga emwena hala na tudene bapia bae na tubafimaneke shashinga hii otuli nabo de katuli nabo tuno reverensa njono Kalunga yakale tuku ende reverensa ku Kalunga katwina that's why no ko bapia katwina tuli nabo twetego ngashi iya tudi anwa kuchae ngahelipi mara oveli abantu beikalekero onye tate Kalunga kwara ku restoringa ke henyi shakana mo lutura Kristus okwara ku restoringa shakana mo humanity kwara ku restoringa shakana me hombo mo maumbo me family mi wana no iwana okwara ku restoringa ndera ruhengo to restoringo simaje shana unapo kashisho ship onye na tumone kucha tate Kalunga erara kanolae ewana wa olina shanu wana wetu deru wana watu ukwaruhi haleluya nge efino ngendera tate Kalunga na litupopire opo tu donjo ba tate Kalunga tu heitale kwalyo onkaro njikirire kuchae bono sheke how diff aye ngono sheke watela popi ini mambyo yota itudenyifa ku tate Kalunga mbyo onjo ba Kalunga onjo ba ki tate Kalunga ina tuimwana kujota idimokanya kali ndere na tufimaneke omepo ya Kalunga opo tukale pawapalelo mshiti wetu haleluya okutunene mangere wanawa nokwala kudiwani fapo shoshu wete him monjirange twapukamo tetwalulilemo shashi yo Kalunga mdini yo Kalunga keno shiele inafo mnu ngutati ai wali hano ai tate Kalunga hashwelinyo that's why hole yae taitwalula haleluya omwene netufiro ngenda omwene netukwafele omwene netupe nkono netupe ontima mbuta uduko omadiradiro ngano taya kuye na minikire unhu wetu omeni tudeko tupahuke po kwamepo opo kwaluhe opo kukala kwetu ko ngombada yetu tukumone kucha kaishi hwe hako tofane na hwe ngotu no kujako some wetu akale no madiradiro yetu no ilala kanenwa yetu ikale njono injita itutwala kukwaruhe pamwe naye hakuje ko mbada yetu shashuwaliko deujeko utukakale pamwe na Kristus Yesu ngashie turongera nefyola eju haleluya haleluya omwene na hambelelwe onjobe yetu nkumonjono palindi naponena kushe bana tate Kalunga nokeshitora yalihe okutuhola kwae kuchohola ya tate Kalunga yaita henjino onye ndara tulikane pa uhupi medina la Jesus Kristus omwene tate Kalunga ambaye hamba ove omeho wetu mo uposi wetu Kalunga ketu ove udeko letu maka tuditeko ove uyelele mo milema detu Yehova tate ove veruko mo wehame tulimo ove manguruko me mango keshe tulimo metangalalo keshe tulimo tate Kalunga obo mpukululi wetu no mwaluli wetu konjira Yehova ove tegameno letu mwamushe mono tuli Kalunga kangi no pefimbo ndino tushikuchoma kyoe ota tupwirikini ne holo ole tutala nonda kayo ina hita ipopi kushi onye Kalunga ketu hatu nini pike ko heyo shikasho shine ngono hatu witike po hikalunga ketu no kukutala kuchove Kalunga mmene omfimane kwa nontiriki omladi Kalunga mnashiri ona ngono wa Yakobo Kalunga nguwaliko uliko notokarako shono wa popya otoshiwanifa shono atula po oshoshino kukara po oate munda nande na ditenga kwene kundudu nande idiku kepo efiro nyendalo watita idipopo push no uka umewe na she watita utekapo ndere Kalunga keto tuweto hole no mefimbo ndine juu Kalunga keto hole okiwet no mefimbo ndino Kalunga kalisho lipu otuweto nyenda nyeta itukomuna nyeta ituifan Kalunga ketu omwene tufiro ngenda oshobarunde otwatangalala otwakokule ovanu twakokule ovanu twihanga modino Kalunga ndere firo ngenda royo mwene weli popya kuchoweleta kombada eduletelo ntuke he hupifu onyeyo shemba tu ya Kalunga ketu no mitima detu atu yeta no shirongo shetu no shiwana shetu ne pupiretu ovanyasha betu ovakurupe omeme no tete nunona na mbuta ukadarwa
Karunga ketu tufiro ngenda tupe shitulolo lipe tupe tameko lipe shiri omwene karunga ketu yatu shiduru ngutu auka ke hana uko ndero mwene morohole we tukifamelira loe opo tufike kove chacho wetu kulira na ikuliro juu no inohala nande tukane medina la Yesu Kristo sa onye karunga ndi kuilikana kucho mwene dimburuko nje wenji wetu mwashilonga shetu cha Namibia ohandi shirikane ne karunga ketu dimburuko nyeka wenji no wetu pa mwashilongo chetu emanyalo ele hupifa ndiwe lidikamun ofifi yayo yomeomana mwenyo inji wafula mwashilongo shetu Yehova mwoili oshikaha shoko shilikombada Namibia Yehova karunga ketu kapenangu tarundurula Namibia heshove ova eke torundurula Namibia ova eke ushinyu unakushininga okueta Namibia konjira onyesho vanu hatunyengwa nderi honyengwa kusha dero mwene shombi edu shovanu shomite etu nyiri tulipone na mongula katupo na shitwali nondobo fimbo twali hatu itangere gero kwa hatu tera mo 2020 hitwa tameka ilo mo 2019 ere dura daliko otwa itune itango otwa itwa tangalala kwa hatu pukurulwa ndere fimbo ndihire kea omweno twaka mana kuchesho vanu shombelela sho hatu nyengwa ndere karunga ketova na ngomati na pemi na tushimona mo karunga pahulome wetu Yehova fiturulo matu yetu omitima detu kufamo mamanya tupo mitima denu mba tukuhano me ayela tuwe pale kakarunga ketu oshova nuwe nenzi dushitawe kapena wali omfita wa Israeli hefi obi obe wati kapena wali ngutomu efari fedidoe hefi obi lifahane nzi doe alulo shirongo nye oweshi yambeka de Namibia okuli mesheko Namibia hatira kalunga hatira pia yafimane ka pia kalunga Namibia okuli mausheki Namibia okuli Burundi Namibia okuli Mundudu Namibia okuli Muhulire Namibia okuli Mautombi Namibia okuli Mwinimoyi karunga tufiro ngenda karunga ka Israeli tufiro ngenda na mapangero wa Yesu tufiro ngenda ndeto twarula ova uke karunga ketu tufiro ngenda moromangera we morwe haloloe morwe hupi fonditwali mwana na Yesu Kristo konshiyakana alulo shirongo shetu upifa Namibia otakala hupifwa verula Namibia otakala veruka mangulula Namibia otakala manguluka Namibia na che haleluya Namibia na popede ela ke apuki oikoyo yuki Yehova na ilo kifire komba da Namibia Yehova yuki we na ulokera moshirongo shetu na elida detu Yehova awili kivetu opamep awili kivetu opapangero awili kivetu opanshurura karu Yehova karungo mepo na ipepe karunga ketu tufiro ngenda ino tuduro mambale Yehova tukalo mitweko mbada iha tushiduru oyunyone heka nengono detu dafa diripo dedoka diripo karunga ketu tukwafu tufiro ngenda karunga ketu tualulula karunga ketu omweno njowo yota ishipopi kucho mtima womnu kwabo wafo mlonga hoa lulile no hauta na unile kembiga ngashuwa hala tana uno mtima wa Namibia karunga kohole tana uno mtima wa Namibia Yehova feta poma hojo wapia wemba kano kuliro shirongo nye onjowo enjuwa kano kupopia moshirongo mwe karunga ketu Yehova olutura Kristu sandiri anjambika hawe tate tuongaleka tate tueta kovi Yehova tuhanganiva tupe wilimwe tuponjoko imwe tuihumbate mukristu Yesu fioko mshakano we ngono ko kune hupifana Namibia medina la Yesu Kristo sonna mwenye onge karunga ketu nandi kupandure nandi kuhambelele shasho ulio na ntima ngenda shasho ulio mnarukeno ulio mkenu kiri wetu uli hodoma ilikano ove karunga ngwi ho andugwaruhe ove karunga ngutoti gongenge ove ngutoti ifanenge ove ngutoti nini pikeni ove ngutoti iteduruleni ove ngutoti holenge ove ngutoti endeni mwipango yange ove ngutoti ireni kwame ove ngutoti nyoba nuvange onyonjo boyo oyo twatambura ko karunga ketu gashi wetu pamuyesa longo nambari kucho hatu keshipopyamo kuchobo mwene kuchobo hakupiforetu kucho hatu keshipopyamo kucho etu handukira ndere wetu filongenda ndere wetu hekereka atu keshokololamo ko munde ashioni atu keshipopyamo no kombada iwana ishe no hatu kateka ubi mefifi ade hupifone hafo omwene karunga ketu atu kupandurire atu titangi Yehova o atu kuhambelela
na tukamana kuchoba mnene omushiyoni omnene Kalunga ketu Yehova edinaro enalihambererwe shashi hitolongoshiwa nehulilo lasholiwa onyosho twatambulako nosho twinekera onyefiro ngendaro enalitukwafe nongenda enaitu endifa onjovo enaitu minikire omepo yo enaitu pukulule Kalunga kange no ukalipo we na ukale pamwe na shetu ningo bantu we nenzu dushita we dono haratu kale morefiro ngendaro eno molohole Molo shiri we njowe tutumina itumangulule andi kupandula Kalunga ketu tangi Yehova tate tangi kefiro ngendaroe tangi kwa hewa ituningiro banao banu obe Kalunga kohole Kalunga kombiri Kalunga kenandura fano ove mwene omfimane kwa ontiri kwa aruhe edinaro enalihambererwe edinaro enalifimane kwe edinaro enalierfwe pombada okolo lwamo iwana no iwana omwene tutungire kangameno tutungire kangamaneroe tuningire omwene Kalunga kanje omwedi oyo omwana wa njono hatutwala ko marudala taekea morefiro ngendaro Kalunga ketu shomeho etu apahuke tushive kuchako mbada edosho baenda nefimbo kalikowe Jesus Kristus atukupandula Kalunga ketu shasho tushikuchana mokukwena no mokukema gwetu no mefimbo alihendino ouliko luliola tate totwilikanene tangi Jesus Kristus tangi Jesus Kristus tangi Jesus Kristus tangi mepo yapuki showe tushivife ulu noto tulombwera ali henyene otatetati medinara Jesus Kristus ndekuilikana ndekupandula Kalunga kanje tangi kohole njono kashikuelekwa obe Kalunga no kapena Kalunga umwali medinara Jesus Kristus atonde kulikana ndekupandula amen.